Shalom. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen. Jumpa ka kita i bas kebaktin enda alu dum kejuah-juahen bage pe kesehatan ras pasu-pasu Tuhan. Dage mari kerina jemaat Tuhan, masuk kita ku bas kebaktin enda sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan. Mari sipuji Tuhan Dibata arah kitab ende-endenta nomor 308 ayat 1 seh sipeduaken. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja pagi ia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nangtangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, baik i bas kesempatan enda banci bergabung ras bage pe i bas YouTube-ta. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erbaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo secara digital, enggo banci sinen i bas WAG GBKP Bandung Barat, bage pe kam si hadir banci nenndu i bas momo. Penegasen sada ngenca, emkap khususna Mamre, i ja i bas kesempatan enda ngelakoken rintit ras turing. Jadi mari sitotoken Mamreta segelahna sehat-sehat ras mejuah-juah. Sibarem momo man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Peningkatan Ekonomi Jemaat. Enda salah sada minggu khusus si iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar seh Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibatanta. Mari dage, radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia, i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Alu mehamat, mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan Dibata, arah Kitab Ende-enden nomor 308 ayat 3 seh 4. Dage mari kita kerina ralep-alep muji gelarNa. Ia si ndarami kita, si mbabai kita ku surga. Tuhanta, katakenlah bujur man baNa. Adi Ia penggurunta, ibahanNa malem ateta. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Sibenaken kebaktinta, i bas gelar Dibata Bapa si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Erdahinlah ia alu mehuli guna encariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si i bas kepiceten. Enda ibuat i bas Epesus 4 ayat 28. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 272 ayat 1 ras 2. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terumpet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina-kerina pa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Perpulungen banci kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia, si buat kari baginta i bas responsori enda. Turang ras senina, Dibata ngelengkapi kita kepentaren gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli. Alu bage simpar me rejeki dingen kesangapen guna si nanami, simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man teman-temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu dahin si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si jujurkenNdu, e me asam kami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken Tuhan, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitab Ende-enden 424 ayat 1 ras 2. Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah, si meriah pergi kawali kami ni segelah la cerus bas percuban. Sangap kap kalak si nalem ndue ketentuan ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si nalem ndue ketentuan ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endesken laklurta man bana min. Tetap ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkeri. Sangap kap kalak si nalem ndue ketentuan ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si nalem ndue ketentuan ras kesenangen pe. Seh kita ku bas paksa pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda. Marilah siakuken kinikoten ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si iberekenNdu, lenga ipakeken kami alu mehuli. Megati la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami la mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate. Bage pe man teman kami kerina manusia. Tuhan, alemilah kami. Guna kita nggejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-enden 292 ayat 1 ras 2. Usul Alu mehamat, perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana. IkatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosanta, nina, Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Amin gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kita jadi mbentar bagi kapas. Ibuat i bas Jesaya 1 ayat 18b. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras-ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 423 ayat 1 ras 2. Menebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tendi sindu pe tertaban, tegundu ku adepenNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Tegundulah aku, Tuhan, i bas kusuku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, mbaru perbahan kelengNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Tegundulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Perpulungen banci kundul. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas kitab Rut 2 ayat 3 seh 9. I bas padan si ndekah nari, i bas kitab Rut 2 ayat 3 seh 9, iogeken kami i jenda nari. E maka berkat Rut ku juma. Iikut-ikutna kalak si rani, ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani. Alu la isangka-sangka, rembang kepe ia erdahin i bas juma Boas. La ndekahsa kenca si e, reh Boas i Betlehem nari ku juma njumpai kerina si erdahin i je. Iperkuankenna kerina kalak si erdahin e nina, "Mejuah-juah." "Mejuah-juah," nina kalak ndai ngaloi. Isungkun Boas man ndurna nina, "Ise nge diberu enda?" Ngaloi man ndur e nina, "Ia sekalak diberu bangsa Moap, si ikut ras Naomi mulih i Moap nari. Ipindona ndai gelah banci ia ngikut-ngikut kalak rani lako mumahi ruhi gandum si tading-tading. Erpagi-pagi si lampas nari kin ndai ia erdahin, janah e denga kal nge ia pekesahken kentisik i sapo." Kenca bage nina Boas man Rut, "Bagendalah ban. Tetaplah kam i bas juma enda pepulung gandum, erdahinlah kam ras diberu-diberu si ngemo e. Pernehen ia kerina. I ja ia rani, ras-ras kam i je. Enggo kukataken man kerina si erdahinku si dilaki, maka ula kam igasgasina. Janah adi muas kam, inem saja lau si enggo isikapken si erdahin i bas guci." Seh i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si teptep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur isehken kami man baNdu, enggo kami banci pulung i rumahNdu enda alu mejuah-juah. Ate kami ngorati kataNdu. Kam si pepansa ku pusuh peraten kami. Pasu-pasu Kam kemahenNdu si nehken kataNdu, makana kai si nisuraken Tuhan banci tersehi kerina ku perpulungen. Kekelengen kami si i rumah nari ipasu-pasu Kam, maka la lit gangguan-gangguan si banci menghambat pemerintaan firman Tuhan. Iserahken kami kerinana i bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mejuah-juah, syalom man banta kerina. Temanta rulih i bas pendahin. Alu perikop si nibaca kita i bas Johanes 21 ayat 1 seh 7. Johanes 21 ayat 1 seh 7 iogeken kami man banta kerina. Judulna Jesus cidahken diriNa man pitu kalak ajar-ajarNa. Kenca si ndai icidahken Jesus ka diriNa sekali nari man ajar-ajarNa i Dano Tiberias. Bagenda me turi-turinna. Asum pulung Simon Petrus, Tomas, si nigelari si Kembar, Natanael, anak kuta Kana i daerah Galilea, ras anak-anak Sebedeus bage pe dua kalak nari ajar-ajar Jesus si deban, nina Simon Petrus man teman-temanna e, Ateku lawes njala nurung." Ngaloi teman-temanna e, "Kami pe ikut." E maka berkat kalak e inangkihina sada perahu. Tapi i bas berngi si ndai sada nurung pe la idatna. Terangkenca wari tedis Jesus i tepi dano, tapi la Ia itandai ajar-ajar e. Iperkuanken Jesus ajar-ajarNa e nina, "O senina, lit nge idatndu nurung?" Erjabap kalak ndai, "Lang, sada pe la lit." E maka nina Jesus man kalak e, "Amburken jalandu kempak kemuhen perahu e, tentu rulih kam." Iamburken kalak ndai jalana, jenari lanai ia ngasup ngerintaksa sabap melala kal nurung i bas. Nina ajar-ajar si nikelengi Jesus man Petrus, "Tuhan kap si ngerana man banta e." Kenca ibegi Simon Petrus maka Tuhan kap si tedis i tepi dano e, ipakena jubahna, sabap ndai enggo itangtangina, jenari lompat ia ku lau. Terjem jenda ogenta i bas minggu enda. Temanta ndai emkap kerna rulih i bas pendahin. Kerna pendahin lit sada turi-turin si pernah ibegi kami nina bagenda. Dahulu kala ada dua orang kakak beradik dan ayahnya sudah sakit-sakitan dan sebelum meninggal ayahnya berpesan kepada dua anaknya. Nina bagenda pesan si pemena. "Andi bukandu pagi tokonta, lit dua pesanku man bandu, tersada toko kam pagi. Si pemena pesanku e mekap, jangan menagih hutang kepada orang yang berhutang kepadamu. Si peduaken, jika kamu pergi ke tokomu, jangan sampai mukamu kena sinar matahari." Dua pesan enda, ula nagih utang, janah pe ula sempat kena sinar matawari. Maka terus waktu berlalu, bapa enggo idilo Dibata, e maka tading nandena nari, maka duana lit tokona, sada-sada toko ia erdahin. E makana piga-piga tahun reh me nandena nungkun man dua anak enda. Maka nina man anak sintua, "Uga enggo tokondu gundari, nakku?" nina. Nina jawabna, "Karena saya mengikuti pesan ayah, ayah berpesan bahwa saya tidak boleh menagih hutang kepada orang yang berhutang kepadaku, dan sebagai akibatnya modalku semakin susut, karena orang yang berhutang kepadaku tidak membayar, sementara aku tidak boleh menagihnya. Ayah berpesan juga, kalau pulang atau pergi ke toko, sebaiknya tidak boleh terkena sinar matahari. E maka aminna pe banci kudalani, tapi lit pesan si e maka naik taksi aku, dungna merga kal ongkos, e pe jadi pengeluaran si bertambah." E makana nungkun ka nandena ku anak si nguda. Nina bagenda, "Uga ka gundari tokondu, nakku?" Jabapna bagenda, "Ini semua karena pesan ayah. Saya menaati pesan ayah. Karena ayah berpesan supaya saya tidak menagih utang kepada orang yang berhutang kepada saya, maka saya memutuskan tidak memberikan hutang kepada siapa pun, sehingga modal saya tidak susut. Dan ayah juga berpesan agar supaya tidak berangkat ke toko dan pulang kena sinar matahari, maka saya berangkat ke toko sebelum matahari terbit dan pulang sesudah matahari terbenam. Akibatnya, toko saya buka sebelum toko lain buka dan tutup jauh sesudah toko yang lain tutup. Sehingga karena kebiasaan ini terus berjalan, orang menjadi tahu dan tokoku menjadi laris karena mempunyai jam kerja lebih lama." Dua pesan si berbeda itanggapi dua anak. Uga ninta kerna kisah si enda? Kalimat yang sama disampaikan kepada dua orang mempunyai respon yang berbeda dan hasil yang berbeda. Makana lit nina ungkapen berusaha melakukan hal biasa yang dikerjakan dengan cara yang luar biasa. Mindset, cara pandang, cara berpikir mempengaruhi cara orang bekerja dan cara orang melakukan sesuatu. Pesan yang sama. Mindset si positif memberikan hasil si menakjubkan, mindset si negatif mon-mon kita menghancurkan. E makana andi dat berita kita, lit pimpinenta nuruh kita, mindset si apai si pake. Si positif ntah si negatif. Lit ka senina kami erdahin mbarenda bas Cianjur, "Engkai ko ngadi erdahin, Nak?" ning. "Pebayak-bayak bos nari ngenca kari e, ita lo bayak-bayak." Mindset negatif. Orang tidak akan mempekerjakan kita secara ekonomi andi la kin si dat kali 30% lagi ia ialoken oleh bos. Langkai banna gajita. Andi pebayak-bayak bos nindu, mindset kai si pake? Mindset si apai? Uga kita berusaha dikunekenca lit situasi si la bagi ukurta, bagi situasi Covid si gundari, melala kalak kam si erdaya misalna lanai kalak reh ku warung, enggo lewat internet. Uga ninta merubah mindset si enda. Situasi lanai bagi si pikirken kita. Perikopta enda, i bas siorati erpagi-pagi enda, lit piga-piga informasi si renungken kami si menarik akap kami. Perikop enda e me peristiwa penangkapen Yesus ketiga kalinya kepada murid-murid-Nya setelah kebangkitan-Nya. Penampaken si sebelumna banci sinin icatat i bas Yohanes 20 ayat 19 seh 23, Tuhan menampakkan diri-Nya tanpa Thomas ada di situ. Bage pe i bas Yohanes 20 ayat 26 seh 29 lit je Thomas. Dan penampakan diri di Danau Galilea atau Danau Tiberias ini terjadi sesudah penampakan-Nya di Yerusalem. Peristiwa di dalam penangkapan ikan i jenda banci ka si inget i bas Lukas 5 ayat 1 seh 11, lit je situasi si hampir sama i bas pemanggilan murid-murid si pemena. Danau Tiberias atau Laut Tiberias adalah nama lain daripada Danau Galilea atau Danau Genesaret. Lukas 6 ayat 1. Penyebutan ini dilakukan oleh orang-orang Romawi mengikuti nama Kaisar Tiberius. Danau enda terletak 75 mil i daerah utara Yerusalem. Banci kataken misalna Betsaida, bahasa Ibrani rumah ikan, dan Kapernaum, dua kampung si menghasilkan ikan yang cukup banyak. Kenca Jesus keke i bas kematen nari, Jesus ncidahken diriNa man kalak enda. Janah ikataken i je, Simon Petrus ngataken man teman-temanna nina, sura-surana lawes njala nurung, janah teman-temanna pe ikut, e maka berkat kalak e nangkina sada perahu, tapi berngi si ndai, sada nurung pe la lit idatna. Semalna kal, rulih adi kalak enda muat nurung i bas berngi wari, tapi enda la rulih. Beberapa penafsir si baca kami nina i bas kata-katana bagenda. Waktu Petrus ngatakenca, "Ateku lawes njala nurung, ntah pe aku pergi menangkap ikan." Situasi enda mungkin ncidahken situasi sangana kalak enda nimai turunna Roh Kudus, Petrus mulai melihat indahnya Danau Galilea dan ingat pekerjaan lamanya. Maka tindakan diambil, maka berkat ia ras-ras. Dan mungkin dugaan kami, kalau banyak dia dapat, bisa saja dia melupakan tujuan utamanya dulu waktu dia dipanggil menjadi penjala manusia. Mungkin dia lupa atau ragu, ataupun meragukan apa yang Tuhan pernah sampaikan kepadanya. "Aku pergi menangkap ikan." Petrus tidak tinggal diam melihat perahunya dan Danau Galilea yang dia cintai. Mungkin merasa ada sesuatu yang menarik untuk melakukan menjala ikan. Tapi tidak menangkap apa-apa. Adi sirenungken enda, kurang kai kelompok enda? Enda merupakan pengaturan ilahi yang mempersiapkan jalan campur tangan Kristus di dalam kehidupan mereka. Memang mungkin menyakitkan sekali bagi seorang nelayan yang sudah canggih, yang sudah begitu berpengalaman, mengakui pada malam itu bahwa tidak mendapat apa-apa. "Tebarkan jalamu di sebelah kanan perahu," nina Tuhan Yesus. Si kurenungken, kedudukan yang sama, perahu yang sama, alat-alat menangkap yang sama, orang-orang yang sama yang melakukannya, kemampuan yang sama, keterampilan yang sama, tetapi hasil yang berbeda. Maun-maun kita enda, enggo ka kita sekolah, pengalamenta pe melala, lanai banci lang berhasil. Tapi jem la berhasil. Dialami oleh murid-murid. Murid-murid yang sama tengah berngi ndai njala, enda ciger wari. Biasana nina ikan berngi man tangkapen, enda ciger maka berhasil. Sekali nari, kedudukan perahu tetap sama, alat-alat yang menangkap sama, orang-orang yang melakukan kemampuannya sama. Tetapi jaringnya isinya berbeda. Yang tadinya kosong menjadi penuh karena Kristus. Sebagai pengikut Kristus, kita perlu ingat bahwa oknum yang membuat pekerjaan kita berhasil bukan karena saya hebat, bukan karena saya punya pengalaman, bukan karena saya cinta Tuhan, tapi karena Tuhan mau memakai kita. Maka Tuhan yang sama sanggup mencukupkan setiap kebutuhan kita dalam kita bekerja. Bage pe i bas kinata i bas erdahin. Ibenaken lako ndahikenca, lit inisiatif proses perdalanen waktu, tapi erpengarapen rulih, mon-mon la rulih, la gelgel, la teptep, kadang berhasil, kadang tidak, kadang mengecewakan, kadang tidak. Uga ninta i bas si enda. Manusia nina hampir menghabiskan sepertiga hidupnya untuk bekerja, namun kerap hanya sekedar untuk mengisi kekosongan-kekosongan pekerjaan hidup, mengisi untuk menghasilkan nafkah, tapi lupa maksud esensi daripada kita bekerja sebagai orang Kristen. Bekerja adalah aktivitas yang melekat kepada manusia secara hakiki, suatu ciptaan di mana Allah, Sang Pencipta, juga digambarkan sebagai sosok yang bekerja. Bekerja adalah panggilan umat manusia. Kita ditempatkan di dunia milik Allah untuk mengupayakan, ndai bas invokasiota banci sinin, kesejahteraan dan mengembangkan potensi-potensi ciptaan Allah agar Allah dimuliakan. Labo maka kita dipandang mulia oleh orang lain. Adi konsep enda sirenungken, maka citra Allah yang ada dalam diri kita terpancar lewat bagaimana kita bekerja, berusaha. Kerja sungguh merupakan suatu dimensi eksistensi keberadaan manusia yang menampilkan ada Allah di dalam setiap karya-karya kita. Dikatakan dalam Alkitab bahwa yang tidak bekerja tidak makan, i bas 2 Timotius 3 ayat 10 nina. 2 Tesalonika 3 ayat 10 nina. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Erdahin saja kita tutus, lit pengalamenta, enggo lit keterampilenta, enggo cukup pendidikenta, e pe lenga tentu kita rulih. Apalagi ka kita la nggit erdahin, tentu la banci rulih. E maka lit dosenku ngatakenca, "Pintar saja tidak cukup, Pak Chandra, apalagi bodoh." Dalam kel e. Arah ogenta si sendah si dat maka erdahin atau bekerja tidak cukup kepintaran, tidak cukup keterampilan, tidak cukup pendidikan, tidak cukup pengalaman, la terandalken gegehta saja. I bas kita erdahin atau bekerja, ada keterlibatan Tuhan di sana. Alu bage ibereken Tuhan pasu-pasu man banta lako ndahiken dahin e. Uga nge kita selama enda i bas pendahinta. Perenungen man kami i bas usahanta, silibatken nge Tuhan. Atau hanya sekedar tupung lit perbeben maka silibatken Tuhan. Enda sikerajangenndu Tuhan, lanai lit pemetehku. Atau sejak awal berangkat bekerja, memikirkan ide, gagasan usahanta, ada Allah hadir di sana. Andi lit je hadir Dibata lo kita neko-neko. Mestinya tidak ada lagi jemaat GBKP berurusan dengan pajak kalau tidak serius membayar pajak waktu dia berusaha. Karena ada Allah hadir di sana. Labo sikap pusuhndu ngontak-ngatik pajak, andi lit Tuhan i je irasaken. Karena kam tidak memikirkan untungndu, tapi bagaimana kam berpikir ada Allah hadir dalam setiap usahanta. Bage ka pe anak muda si sekolah. Kalau ada Allah hadir dalam studi kita, ndak mungkin saya melakukan plagiat, nyontek, dan lain sebagainya dalam setiap tugas-tugas kuliah kita. Karena lewat itu kita ingin menghadirkan Allah. E makana mestina murid Tuhan Yesus i bas oratenta pagi enda, aminna pe pengalamenna sebagai nelayan melala. Nelayan tentu sangat jelas penandaina kerna danau enda. Je me ia sedekah enda nelayan. I bas berngi wari la lit kai pe datna kenca jumpa Tuhan nina, "Tebarkan jalandu, pas ku kemuhen ciger wari ka." Je me ia rulih. Pengalaman rusur si begi adalah guru yang terbaik. Situasi enda kurang pas. Pengalaman memberikan kita hikmat, biasana uga kita bertindak, bagaimana kita mestinya melakukan sesuatu, dan keputusen kai si harus sibahan. Tetapi i bas bacanta enda pengalaman belum cukup untuk dapat berhasil. Khususna pengalaman murid i bas menangkap ikan tidak menghasilkan apa-apa. Mereka adalah nelayan berpengalaman, mereka adalah nelayan yang tahu betul keadaan Danau Tiberias, namun sepanjang malam mereka tidak menangkap apa-apa. Mungkin kita pe megati kang i bas erdahin bagenda. Enggo erusaha, melala kejadin la tempa bagi masuk akalta. Labo bagi pengalamenta si enggo dat selama enda. La sesuai ras teori si nipelajari kita. Tetapi ketaatan kepada Tuhan jauh di atas itu semua. E maka wari enda kita ditegur, kami pe ditegur bahwa ketaatan kepada Kristus di atas semuanya, andi ateta berhasil di dalam kehidupan ini. Bukan sekedar pekerjaan saja, bukan sekedar usaha. Keberhasilan bukan hanya ditentukan oleh pengalaman, bukan ditentukan oleh kehebatan dan atau kepintaran. Keberhasilan bersumber dari Kristus yang menjadi sumber kehidupan kita. Situasi enda mesti sisadari. Sisadari situasi enda. Sering sekali ujian ketaatan kita melampaui pengalaman kita, melampaui kepintaran kita, dan melampaui kehebatan kita. Kepada anak muda, kam Permata, Bapak Piel enda orang yang jarang berhasil. SMPTN gundari, dua kali tesna, la lulus. Soal-soal 16 tahun terakhir, la pedah nari hitung, matematika dasar, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, 16 tahun terakhir, tahun 98. La pedah nari hitung, enggo hapal jawabenna. Adi la gantina angkana enggo hapal. Ndak lulus. Pengalaman, wah, 2 tahun bimbel. Waktu SMA, dua ingan bimbel. Adi kam pernah ku Medan, Bima ras Medika. Dua-duanya tempat bimbel, tiap hari bimbel. Apakah passing grade-nya tercapai waktu tryout? Tercapai. Apakah pernah bayar uang bimbel? Ndak pernah, tiga besar. Jem la lulus. baru sadar bahwa, "He, bukan karena kau hebat, tapi ada Allah yang ingin menempa hidupmu." La mudah memang menghadapi kegagalan. Tapi si kurasaken, lebih bisa kita mendengar suara Tuhan waktu kita gagal daripada waktu kita berhasil. Mon-mon lebih peka kal kita waktu kita gagal e asangken kita berhasil e. Maka kadang-kadang kita dibuat seperti itu walaupun kita tidak suka. Mungkin kita megati bage, Tuhan jauh daripada pendahinta, jauh dari setiap usahata. Padahal kita tahu sumber keberhasilan ada pada-Nya. Ketaatan kepada Kristus butuh kepekaan i bas kita megi kataNa, megi soraNa. Kepekaan akan kebenaran firman Tuhan sangat butuh dilatih lewat disiplin-disiplin rohani kita. Tidak menentukan seberapa lama kita sudah mengikut Tuhan. Disiplin rohani ini terus harus dilatih. Sentabi misalna, uga kerna saat teduhta, uga kerna doanta, uga kerna kita er-PJJ, sitik pe mesita kal mis la ikut PJJ. Lit tamu la ikut PJJ. Seakan-akan kita selalu mencari alasan, kai ka sekali enda alasanku Tuhan, gelah temanku banci ngangkai. Tapi tidak pernah bertanya, cocok kam rasa Tuhan andi la ku PJJ wari enda? Sentabi ntah, aku pe tertegur kerna si enda. Megati lit tamu rumah bage, sekali enda pedah kita PJJ lit tamunta. Dosa tamu enda maka mon-mon nirangken kita ras Tuhan. Padahal meriah nda ukurta reh tamuta. Mari kita lihat. Semakin hari mestinya kita semakin berakar, semakin taat, semakin setia kepada Allah itu yang kita tahu Dialah sumber dari segala sumber itu. Ogenta i bas Rut ndai ibacaken nuriken uga Rut erdahin i bas juma Boas. Rut si sekalak janda i bas Moap nari ngikutken si metuana waktu si e erkiteken perbulangenna enggo idilo Dibata. Dahinna begiken, dahinna umpumahi. Andi kuta kami arani jong, dung bage rani, paginna datang orang mengambil sisa-sisanya. Kira-kira begitu. La lit jumana. E makana erpagi-pagi lampas Rut enggo erdahin janah pekesahken dia kentisik. I bas si enda maka siidah Rut sekaligus kalak si tutus erdahin, aminna pe dahinna mpumahi gandum sisa peranin. Ipakekenna waktu ras kesempaten alu mehuli. I bas erpagi-pagi si lampas enggo ibenakenna erdahin, janah kentisik ngenca ia ngadi. Rut adalah seorang yang rajin, ia adalah orang berinisiatif bekerja, tidak disuruh oleh mertuanya, labo erkiteken ipaksa Naomi, tetapi ia sendiri yang mau. Ia tidak bekerja dengan santai atau bermalas-malasan. Bagaimana dengan kita? Ntah rugi kam si erdahin, ntah aku pe si erdahin i kantor, rugi siakap andi lampassa kita seh kantor. Ntah rugi siakap andi melawin sitik kita mulih kantor, apalagi kala bayar lembur. I bas kita ndahiken dahinta, dekahen nge enda kita erdahin ntah dekahen ngadi. Andi kuta kami la kenca perdiateken dekahen ngadi. Apalagi mbelang jumanta la ka sidah takal nari nca idah arah sudut oe. Mon-mon kundul saja ia. Mestinya orang-orang yang mengikut Tuhan tidak lagi seperti itu. Piga-piga kali kami diskusi misalna ras teman-teman i kantor, masuk kami 7.30, e maka kuperdiateken piga-piga staf e 7.20 maka seh ia kantor ah. Jika parkir motor ntah mobilna, e maka nangkih ku ia ingan presensi, maka pas kal 7.30, trek, nina bage. Ya, gundari pakai wajah ka kami, bagi lanai banci pinjam wajah kalak. Mbarenda jari banci denga. Pakai wajah, set, bagi. 7.30 masuk kantor itu siap bekerja, bukan siap absen. 7.30 denga kak ndu je, enca naik lift ka ia ku kantorna, ngantri ka bas lift, e maka 7.35 ka maka enggo seh ia bas kantorna. Babana ka me sarapenna, banna ka me betehna, ya. Ncelik ka koran bas mejana, bacana ka lebe, e maka jam 8 dung ia sarapen. Lenga penggeluhna komputerna. Penggeluhna ka komputerna, erban melilet komputerna, salahina ka bosna. Komputer ini pun lelet banget. Iang da melaun bukase. E makana jam 8.15 siap bekerja. 7.30 nda harusna. E makana enggo kenca ciger jam 11.30 enggo mulai, kai ka sekalenda si pan ciger. E maka setengah jam sebelum jam 12 lanai ka bo je ukurna, enggo kang padang ndai lalap ukurna ntah kai. Kerabun ngulih jam 16, 15.30 enggo ka perkirakenna beres-beres. 10 menit kang kap ku teruh kari e. E makana 15.50 enggo ka ia nusur ka lift nari, e maka cetrek jam 16. Mis ngolih, enda gelarna si kuban rusur karyawan tenggo. Begitu teng, langsung go. Enda pernyataanku belum tentu benar. Andi bagenda situasina kita karyawan, labo kelit pimpinen si merhat ras kam erdahin. Andi bagenda kal. Marilah, i bas invokasiota ngatakenca, erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna guna gelah lit i bas ia guna nampati kalak i bas kepiceten. Bekerja bukan hanya hidup saya saja. Temanku ngatakenca nina bagenda man bangku, sengget kang aku. Andi untuk keperlunta saja nge kuakap gajita galang se nina. Piga kali kam man Pak Chandra nina. Piga anakndu, sekai uang sekolahna. Andi man bandu saja nge galangsa nge gajindu e. Lit je titipen Tuhan buat orang-orang lain. E maka andi la tutus eta erdahin, kurang pendapatenta, hak si deban pe terkurangi. Perhatikan enda. Bekerja bukan hanya sekedar mencari nafkah, agar kita mampu menghidupi diri kita dan keluarga kita, atau hanya sekedar supaya kita hidup layak dan berkecukupan. Walau pe lit ka kalak si menumpuk berbagai kekayaan. Sudah cukup menjadi tujuan bekerja seperti itu. Tuhan menekankan satu lagi alasan untuk bekerja, sebagai sarana untuk melakukan pelayanan. Bekerja sarana untuk melakukan pelayanan, kita bekerja supaya kita memiliki penghasilan dan kita dimampukan untuk berbagi apa yang kita miliki dengan orang-orang yang membutuhkan. Mungkin berat pada awalnya, tapi percayalah, tidak ada yang sia-sia jika kita melakukan untuk Tuhan dengan sukacita. Arah pendahinta lit kalak terberkati. Luar biasa. Bekerja harus dimaknai sebagai bentuk pelayanan kepada Tuhan dan sesama serta membuat sumbangsih untuk kebaikan-kebaikan menampilkan kehadiran Tuhan. Memang jelas kita pahami hidup kita harus bekerja, tetapi sering sekali kita hanya bekerja untuk mengongkosi kehidupan kita. Adakah sesuatu yang lebih dari sekedar itu? Lit nge lebih asa si e si nipikirken? Adakah kerja hanya mengisi kehidupan kita tanpa jelas arah, hanya cukupkan saja sudah selesai? Adakah kita puas sampai di sana? E makana ban merhatna kal kita mencukupkan kebutuhan kita kal, e maka kerina kita siapkan. Tidak salah menyiapkan itu. Kita sekolah dengan baik, ya, kita bekerja dengan baik, cari les-les dengan baik supaya kita bisa tampil dalam bekerja. Tapi waktu kita mendapatkan penghasilan, bage pe kita si berusaha, tidak hanya sekedar untuk mengongkosi kehidupan kita. E makana perlu sipikirken kerna si enda. E makana lit piga-piga hal praktis si banci peseh kami bas terakhir khotbah kami minggu pagi enda. Pekerjaan kita merupakan tempat yang terbaik untuk bersaksi bagi Yesus dan melayani. Usahanta adalah tempat yang terbaik untuk bersaksi bagi Yesus dan melayani. Jadi jangan pernah terjadi dikotomi, perbedaan antara pelayanan di gereja ntah pe bas pendahinta. Semuanya adalah satu kesatuan yang utuh dan bagian tetap untuk menjadi pelayanan kepada Tuhan. Aku me dosen. Bicara dalan-dalan aku ku BTCA, labo banci aku sekedar pengunjung nca bas BTCA. Tetap aku dosen yang mengunjungi BTCA. Artina ngatakenca bahwa anak Tuhan itu ke mana pun kita melekat pada diri kita. Kai pe dahinta, kai pe usaha. Mestinya tampil itu. Maka nina dalam Matius 5 ayat 16, "Hendaklah terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu di sorga." Pekerjaan merupakan tempat menaruh pelita yang bagus sekali, tetapi terang kita harus bercahaya. Bukan semakin meredup semakin hari. Orang lain harus melihat terang itu di dalam hidup kita. Maka jangan kendur. Dan juga man bandu si lit usahandu, pesan kami, jangan suka sering mengomel. Bagaimana juga karyawan kita bisa bertumbuh. Cerita terakhir, lit teman kami, lit si mbantu rumahna. Enggo 4 tahun bantu rumahna ndai. Maka nina man si asistenna ndai, asisten bana gelar. "Kayaknya kamu nggak cocok lagi kerja di sini." "Ih, aku senang di sini, Pak." "Enggak. 1 tahun ini kamu harus pikirkan apa les atau apa keterampilan yang bisa kamu lakukan, kami dukung." Terus saya tanya waktu itu. Setelah 2 tahun, ternyata si bantu rumahna ndai les, apa itu namanya, table manner dan lain sebagainya di hotel. Suatu saat ada lamaran di hotel dan dia terima di sana. Dan dia tidak bekerja di tempat dia itu lagi. Terus saya tanya, "Bukankah lebih nyaman bagi seorang bos kalau karyawannya ndak pindah-pindah?" Tapi reh ka nina bangku, "Bukankah lebih baik kalau bawahan kita terus menanjak? Karena kita juga kan nggak mungkin pingin karir kita gitu-gitu aja." Meluli usahanta bebage saja teta lalap. Maka suatu saat, apa yang terjadi pada orang yang membantu dia sekarang bisa menjadi kerja di tempat lain. Dan itu kemampuannya disiapkan menjadi lebih baik. Tapi lit kang deba temanku, kikitik nari, anakna kitik denga sampai anaknya wisuda, pembantuna e lalap. Kemampuannya begitu-itu aja. Dan akapna dia begitu baik. Harus buka mindset kita. Mestinya orang yang dekat dengan kita bukan hanya kita yang bertumbuh, tapi dia juga nanjak bertumbuh. Itu harus kita pikirkan sebagai anak-anak Tuhan, perlu kita pertimbangkan. Maka hidup kita akan menjadi hidup yang penuh, menjadi berkat. Pergunakan waktu. Ya, jangan kendur. Orang Kristen harus dapat memikul lebih banyak daripada bagian pekerjaan mereka. Berikan selalu yang terbaik. E makana si terakhir, i bas minggu enda kita masuk kepada Minggu Pemberdayaan Ekonomi Jemaat. Enda nuduhken, maka gereja harus mengambil bagian meningkatkan kesejahteraan ekonomi jemaat. Hal enda engkap salah sada faktor pendukung keberhasilan pelayanan gereja. Diharapkan oleh gereja bagaimana jemaat lewat ekonomi yang mandiri bisa mengucap syukur kepada Allah lewat gereja Tuhan. Ya, maka pemberdayaan ekonomi ini sebuah pendekatan untuk mengentaskan keterbelakangan ekonomi yang terjadi dalam kehidupan masyarakat dan bergereja. Ya, maka mari radu ras kita si mikirkenca guna peningkatan ekonomi jemaatta. Akap kami runggun sangat terbuka i bas ide-ide, saran-saran si enda. Ikataken kami mimbar enda nari, mari Makana lit kemandirian ekonomi jemaatta, ulanai kita main tunggal. Marilah berkolaborasi. Sehingga arapenta, piga-piga tahun si reh enda ada kemandirian ekonomi jemaat i bas gerejanta enda. Makana kerina kita banci keluar daripada keterbelakangan ekonomi. Makana kerina kita banci nampati kalak si deban arah pasu-pasu si ibereken Tuhan. Kata terakhir sehken kami, bekerja dengan penuh hormat kepada Tuhan. Bukan sekedar mencari nafkah, tetapi juga bagian dari misi pelayanan sebagai tanda kasih dan ketaatan kita kepada Allah. Sekali lagi, sekali nari oli kami. Bekerja dengan penuh hormat kepada Tuhan bukan sekedar mencari nafkah, tetapi juga bagian dari misi pelayanan sebagai tanda kasih dan ketaatan kita kepada Allah. Amin. Mari ras kita. Bujur isehken kami man bandu i bas kami ngorati kata Tuhan. Iteh kami, igejapken kami makana kai si nilit bas kami. Tidak ada apa-apanya kalau bukan Allah yang memberkati. Kalau bukan kami setia taat kepada Tuhan atas perintah-perintah Tuhan, maka semua pengalaman, kepintaran yang kami sadari juga berasal dari Tuhan, tidak ada apa-apanya. Pimpin, ajari kami ya Tuhan, supaya tetap taat kepada setiap apa yang Tuhan kehendaki dalam hidup kami. Bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Alu mehamat, mari perpulungen ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i doni enda, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari dage sisehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, si jadi palas man banta, ibuat i bas Kolose 3 ayat 17, bagenda katana. Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah pe i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta ras kita ngerende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343 ayat 1 ras 2, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, bas o Bapa, ajarken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, endesken bunga cole merina, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakndu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu pe kami gelah tetap ngasup mare man Tuhan. Mari kita masuk ku pertoton persembahen ras sapatta, ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, sebab iatankenndu denga kami guna mereken persembahen i bas pasu-pasu Tuhan si lit i bas kami ibereken kami sebagin man bandu. Pasu-pasu Kam kai si enggo isehken kami, maka banci ipakeken gereja Tuhan alu mehuli ras penuh hormat man bandu. Kai si lit tading i bas kami, pasu-pasu Kam maka banci ipakeken kami tetap sentudu ras peraten Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kegiaten-kegiaten gereja Tuhan i bas sada minggu ke depan. Ertoto kami kerna kegiaten Moria, Mamre, KKR, Permata, bage pe perpulungen jabu-jabu. Pasu-pasu Kam, maka i bas perpulungen-perpulungen enda pe banci mereken pertumbuhen iman man kerina perpulungen. Berekenndu lalap ukur si ergiah-giah man kami, makana kami pe banci tetap ngikuti kerina kegiaten enda alu mehuli. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna kekelengen kami si sangana sakit opname. Ertoto kami kerna kekelengen kami Naras Justin Ketaren, sangana opname i Rumah Sakit Immanuel. Pasu-pasu Kam tambar, pasu-pasu Kam kerina perawaten, makana banci lewat si e, o Tuhan, bekas pemasu-masu Tuhan kekelengen kami enda banci sehat. Pasu-pasu Kam i bas ia kerina melawan sakit penakitna. Arapen kami HB-na i bas situasi gundari banci naik, janah pe banci lakuken tindakan-tindakan si deban, makana enda pe banci muat ia pedas mulih ku rumah. Pasu-pasu Kam dokter perawat, bage pe kerna diaken kami si njagai, si ngerawat. Pasu-pasu Kam, berekenndu kesabaren, tetap erpengarapen man Tuhan. Maka ras situasi si bagenda pe la ia celus, tapi tetap gejapkenna tan Tuhan si nemani kegeluhenna. Bage pe ertoto kami kerna kekelengen kami, Abang Bapa Pidionta Ginting, si tetap sangana iopname i Rumah Sakit Hasan Sadikin. Tuhan si masu-masu kerina tindakan-tindakan dokter. Pengarapen kami i bas pemasu-masu Tuhan, maka ia pe banci lampas madan. Berekenndu kepentaren, hikmat man dokter perawat, makana banci i bas ia melakuken tindakan-tindakan enda pe banci kerina erdalan alu mehuli. Pasu-pasu Kam kekelengen kami, nande Pidonta si ngerawat, si ikut i bas nemani kekelengen kami enda. Pasu-pasu Kam ia, berekenndu kesehaten, kesabaren, ketabahen, janah pe tetap erpengarapen man Tuhan i bas ngadapi situasi enda. La ia celus, tapi tetap erkiniteken, reh paguhna kinitekenna i bas situasi enda. Pasu-pasu Kam kekelengen kami enda, erpengarapen kami la ndekahsa banci ka ia mulih ku rumah. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna si enggo mereken persembahen setoren-setoren bage pe persepuluhen. Pasu-pasu Kam pendeta kami, Pendeta Sitepu, bage pe keluarga nomor 103, Bage pe kekelengen kami Prama Tarigan, Rizky Tarigan, Cindy Beru Ginting, keluarga 605, si la tersinget gelarna. Bage pe si mereken pelunasen kerja rani. Pasu-pasu Kam kerina kekelengen kami enda, o Tuhan, maka i bas ia mere persembahen banci tergejap lalap i bas ia keleng ate Tuhan. Kai si nitading i bas ia ipasu-pasu Kam, maka enda pe banci nipakeken guna kemulian Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda, baik berulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabunna, kekelengen kami Alvaro, Gabriela, Jay Sitepu, Naras Bapa Emma, Ferry Herawan, Mamana Tarigan, bage pe Lola Agita Beru Sibuea, Yeskiel Yospa Arevan Ginting, pasu-pasu Kam kerina anakndu enda i bas pertambahen umurna, tambah kiniteken, tambah iman, tambah pengarapen tetap man Tuhan. Pasu-pasu Kam i bas kerina perdalan kegeluhenna, maka banci datna kemalemen ate i bas Tuhan nari. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna anak-anakndu si ertugas i bas berngi, i bas erpagi-pagi enda. Pasu-pasu Kam, kami kerina si ertugas liturgos, si nehken kata Tuhan, bage pe tim musik, multimedia, organis ras kerina song leader. Banlah enda pe jadi tambah pujin man Tuhan. Berekenndu man kami tetap kesangapen i bas kami ndalani kegeluhen kami. Kami tetap banci melayani Tuhan i bas teruh keleng atendu. Enda me peroton kami, Tuhan, i bas kerina perdalanen kegeluhen kami kentisik nari, idungi kami kari kebaktin kami, mulih kami ku rumah kami sekalak-sekalak, pasu-pasu Kam perdalanen kami, maka seh kami i rumah kami alu meriah ukur mejuah-juah la lit kai kurang sada kai pe. IpejumpakenNdu kami ras keluarga alu dum keriahen ukur. Enda me peroton kami, reh kami erkiteken Yesus Tuhan kami. Amin. Alu mehamat ipindoken perpulungen tedis. Mari dage sibelasken perpadanenta man Dibata, sibuat kari baginta masing-masing. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil ras tutus i bas dahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me aku tutus, adil ras bujur i bas ndahiken kerina pendahinku. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sabap rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, kupakeken megegeh ras kepentarenku guna nempati temanku manusia. Kuendesken me pendahinku jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta, mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i bas doni enda. Ngerende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 331, siendeken ayat 1 seh 3, Tegu Aku Anakndu. Tegu aku anakndu, bas pedalan geluhku. Lit aku paksa labu, ambatilah musuhku. Tegu aku i bas perdalanenku, kam me ngenca ku labu, cikepndu tanku teguh. Kam bentengku si pagu, di seh sipatku. Tuhan tetap temanku. Lalap malem ateku. Kam ngenca penampatku. Teguh aku i bas perdalanenku. Kam ngenca kulabuh, cikepndu tanku teguh. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ras kita ertoto ninta la sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenta si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si begi kita i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kita maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunta guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kita arah Jesus Kristus, gelah kita ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemuliaan seh rasa lalap. Amin. Jemaat si kelengi Tuhan, sope langa kita mulih, mari masuk kita ku bas saat teduh si benaken. Amin. Bujur, selamat wari Minggu, mejuah-juah kita kerina. Cek, tes, satu, dua.